Lahọ, wa lele mwẹ ye ọghe ọse mwẹ vbe akhuẹ ghe Arobosa. Wẹ ne I do miẹn. Imẹ dia miẹn obọ, vbene ọ te khin. Akhuẹ. Iye akhuẹ na. O, akhuẹ mẹ te mwẹ eke ne imẹ rrie, lahọ, wo kpa khian. Ya ta na, okpẹ ne I kiri te ẹmwẹ ma, opportunity na hin ne ọ gha vbe ya rọnmwẹ. Vbene ọ wa vbe tama ẹre ne I do miẹn, ne keke mẹ wẹ gba khian na. Dẹ mọ ni schedule ya akhuẹ. Ọnian, lahọ, ma rhie emwi ye ru. Lahọ nian, ọ sẹ na ka tama ẹre otọ. Ọ ma na gẹdẹ ka gbe nẹ. Wa gha miẹn igho rhie mẹ vbọ o. Ivie obọ mwa. Mẹ ọ tie wẹ na wẹ na vbe egbe, wẹ ọ bẹrẹ ni egbe sẹ. Ya vbe tie wẹ, sister Obukhian. Na, ogba wẹ wa de yọ. Bosa, ọse mwẹ na, ma wa ye vbe ovbi erha ni ye. Tọ ẹ, ọ re niẹn, tọ ẹ, Ọrobosa, ọse mwẹ ni gha tama wẹ. Ka wa khuẹ. Ọ wa tẹmwẹ wẹ ma mwẹ sha. Tẹmwẹ wẹ ma mwẹ. Na ọkpa ọghẹ ẹse, wa mẹ na, ọ yi na ọtẹn mwẹ. Wẹ si, anyway, Osa ọgba ọghọ ọmwa. Mẹ a vbe yin uwẹ, ọse wẹ na, ọ wa ye miẹn emwa khan mẹ. Ugu mwẹ vbe gu ẹre guan. Brother, tell me. Ya na hẹn, wẹ ma ni khuo, a ma na ka vbe yi nọ yo nẹ, Ọni wẹ vbe nia. Wẹ ma mobọ rẹn ghe mẹ mobọ, a mobọ miẹn mẹ vbe owa na, mẹ wa mobọ wa travel. Ọghe bọ mẹ, wa rẹ tọkpa, uwa vbe wa free, ugu mwẹ vbe wa tie owa. Dare ọse mwẹ o. Irua. Wa mwẹ irua. What of people? Wa mwẹ month. What of year? One, two, one, one. Small, small, small. Ọja, ọja na wa mu bi, wa mu bi ma bọ wa. It's an opportunity ọ ya khama uwa. My sister, come. Mọ tie wẹ. Ugbẹn kilo sẹ wa vbe do nian, emwi ne ọ gba na khian. Ẹ o, mẹ kha miẹn wẹ na birthday ọghe imẹ, ọ wẹ irẹn travel. Forgive them, because egbe kini ọ di winna, ọ vbe dey important. Because I got tell we are travel well now. Oh, ẹ ti gui, rhunmwuda, ẹ na khuẹ. Okay, vbene irẹn ye nian, wẹ emwi ne ọ wa khuẹ nian, mẹ wẹ mẹ travel, ne irẹn khian khae. Eh? Imagine you are rich, I'll explain better. Maybe I can hear you. No problem. Ẹ i do ghi ban, de uwẹ ọ vbe rhie ban na do mu aro zẹ nian. Mo kpa te wa rre, wa kha ma dia. Ẹ i do na. Eh? Ọma, ya wan yọn, no wahala. La, bro, sẹ mi kena yọ vbe nena. Ọ wa rrọọ, ọ wa rrọọ. Wa lẹ evba. Lẹ zẹ kẹna ma. Kẹna yọ wa rre evba. Kọ. Kọ. Wanyọ, wanyọ, do a fo ni a rrie ọvbehe nọ, eh? Nene a mwẹ ne ọ invite, deghẹ ne iran ya dee, ẹghẹ wa khian tẹn mwẹ. Ii, ọghọ ni nọ a. E de birthday na, emwa ni book eko dee. Imẹ gele invite, na ya invite. Let's say before 1 hour ba. Ẹ wa fun na ya fẹfẹ. Eh? Wa ayọn, ayọn rọ. Ayọn ni kpe ima na, it's up to 15 cartons. Okay, na. Na lo ẹ. Wa ayọn, wa ayọn, wa ayọn. Wala. Wọ khin? Oh, wẹ erriọ je, it's like, ma rere vbiẹ na sọn nodẹ. Eh? Wa ayọn, wa ayọn, ọ clear ma. Relax. Wo do relax. Na, zighi ọrẹ nẹ yi, ẹgbẹ de yọ sẹ nian. Tie, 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 ne ọ gbiẹn yo. Ẹni kherhe, ọ ma vbe rhie. Ya, vbe te gu ẹre yi. U da vbe ko khian rre na, ọ gbe ẹtọn gbe. Captain Jack na, wẹ kpọ vbe si vbe ya. Baby. Ya ru mwa. Ẹ ya sẹ mwa. Ori wa vbe sẹ. Eri wa vbe ye. Te uwẹ mwẹ mwẹ, wa te tama mwẹ. Wa ghi ya te vbe kue, egbe ọre ghẹ vbe kue. Wẹ na wa drug mẹ, ya lovbiẹ ke mwẹ. Ọ ka bother mwẹ gbe. I ma rẹn wẹ I gha gu ẹre guan wa vbe kue. Wọn, ọ mwẹ wẹ ya ru emwi hẹ nian. Wọn wẹ ya ru emwi ni nian, mẹ wa ghẹ gbe ya wa ta yọ. U kue, ne ọ rre evba ni, gui, ọ sunu nẹ. A ye aro na. Wa suẹn. Wa suẹn. Ẹ wẹ ne I tama wẹ. Ne life mwẹ na, I ke ya zẹ ke gua vbe evba na. I ma ho ne I ya ọmwẹ na ka rapist mwẹ ne u ye. A rapist, ẹ u khin. Yeah. Tell me, yeah, yeah. Ẹ da rre ya, asọn ẹnẹ, o muẹn, ọ lọghọ fi, wa yere, ọ jọ muẹn. Ah, ọ te yọ gbe sha. Kpa, kpa, kpa. Awa, awa, awa. Sọe. Vbo? Ihi. Yau. Ẹsọe. Rhie ẹwu yọ, rhie ẹwu yọ, rhie ẹwu yọ. Wẹ kpẹsẹ ẹwu ẹ, mẹ a rhie ẹwu yọ. Na rrie hospital. Ah, ọ ma sẹ hospital. Vbene egbe wẹ na ya to, Ẹsọe, ọ na gberra hospital nẹ. A gha ghi sẹ hospital, a i ru test. E malaria nọ, e fever nọ, e typhoid nọ. A ke suẹn treat wẹ, a ghi rẹn. Wọn na. Eji. Ẹ o, I kue, I vbe khama Osanobua ne ọ ma ru emwi ne ọ ke nọ. I vbe kue ne emwi ru ọmọ nẹ, I ke suẹn zẹ yọ. Wọn na, khian vbe owa, khian vbe owa, ne I rhie ẹwu yọ na rrie hospital. Ubi wọwẹ emwi rhọkpa. Ah! Okay. Doctor, ovbi mwẹ, wa ladian ọkpa na wa sẹ wa. I don't know. Okay. Now wait till before I can, before I can. Ladian ẹghẹ ne ima ye ọnii miẹn epa one on one. Yo, manufacturer is the one. Come. Okay. Pardon. Uwẹ. Ọmwa. Ovbi mwẹ. Ọmwa. It's more than 2 weeks. Ọna ovbi mwẹ. Ẹni boy. Igbe wa. Ah, ovbi mwẹ ama. Epa mwẹ zẹ egbe, ọni ọkpa rrọọ na, ọ mwẹ HIV AIDS. Ovbi mwẹ. HIV. Ọni deba ẹre. AIDS. Jesu. Jesu. Ẹnu wẹ tell me na, ẹmwata nọ. Ẹmwata nọ. Jesu. Ọna ovbi mwẹ. Jesu. Sorry. Sorry. When we test in our hospital, emwi ne ọ ye doctor khama wẹ sẹ vbene ọ rhie ẹghẹ ne ima vbe ya wẹ emwi ne ọ si ẹe. E doctor ọ khama mẹ sẹ vberriọ wẹ, irẹn ma ho ne irẹn mu eso ua ro. Esẹra mwẹ, wẹ na gha ru sẹ hia, uan ne kherhe ni khin, ne kherhe ni khin sọe. Okhuo khin, u mwẹ right ne u ya mu ẹko, ne u ya rhan ọmwa, ọnii ya rẹn wẹ egbe ruẹ ma. So, wẹ ne ọ ghi di mẹ sẹ, vbe doctor khama mẹ wẹ mẹ HIV, HIV AIDS. Sorry. Sorry. Ọ ya sẹ uwẹ. Ọga mẹ, u miẹn sẹ vberriọ wẹ, u miẹn boyfriend. Tama mwẹ, ọ ya sẹ uwẹ. Ọ na do rhan ọmwa ni tọmọ HIV. Ọ sẹ uwẹ sẹ vberriọ. Erha uwa vbe sẹ. Erha uwa vbe ye. Te uwẹ mwẹ mwẹ, wa te tama mwẹ. Wa ghi ya te vbe kue, egbe ọre ghẹ vbe kue. Wẹ na wa drug mẹ ya lovbiẹ ke mwẹ. Ọ ka bother mwẹ gbe. I ma rẹn wẹ ya gu ẹguan wa vbe kue. Wọn, ọ wẹ ya ru emwi nian. Wọn wẹ ya ru emwi nian, mẹ wa ghẹ gbe ya wa ta yọ. U kue, ne ọ rre evba ni, ọ sunu nẹ. A ye aro na. Wa suẹn. Wa suẹn. Ẹ wẹ ne I tama wẹ. Vbe life mwẹ na, I ke ya zẹ ke gua vbe evba na. I ma ho ne I ya mwẹ na ka rapist vbene u ye. Esu. Erriọ ya sunu. Erriọ ya sunu. Erriọ ya sunu. Ẹyẹ na sunu vbe owa na, ọ ma khama mwẹ. Vbene okpia vbe owa ye. Dẹkẹ ne ọ wẹ okpia ni ye ne u ya ma mwẹ, ne imẹ ke na khama ẹn wẹ u mwẹ erha vbene imẹ ye. Ghe, ọ ya ma mwẹ owa ẹre. I ya si council gbe vbe egbe, khama ẹn zẹdẹ wẹ ẹre ọ khian gbe ọmọ yọ aro. Romosa! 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 Romosa, wẹ na mu HIV ne imẹ! Romosa! HIV wẹ viọ ba? HIV kẹkan. Mẹ wẹ emwi ọvbehe sunu da wẹ. HIV normal sickness nọ. Emwa ya, emwa nọ, normal sickness nọ. Normal ọnrẹn, ọ dọn, ọ rhie kẹdẹ. HIV, u na wọn, ẹ wẹ na ko na, wa ko do suẹn dọn. Before you know, u do ye wọn emwi na gbo wẹ. Normal. Romosa, wẹ na drug imẹ. U na drug imẹ ya lọ vbiẹ ke mwẹ. Iye girlfriend wẹ, u ma vbe toast mwẹ, u na drug mwẹ, u na ya lọ vbiẹ ke mwẹ, u lọ vbiẹ ke mwẹ ma vbe da mwẹ, Romosa, u na mu emianmwẹ mẹ, u gia gbe, u na mu ni mẹ. Vbe uwẹ ni vbe yeye na nia, I vbe hama. I vbe hama. Romosa. Ọsùn, ọsùn. Ukhunmwu rrọọ na wa vbe na wa yọ. Ukhunmwu rrọọ na yọ, ọghe ọmọ ne ọ rrọọ ni nian. I do tọ emwi ne ọ ya gba ọghọ ni, rọkpa khian vbọ ni. I go take care of that. Ẹrẹbọ kha mwẹ, ẹrẹbọ kha mwẹ. Esu, ẹvbo Osanobua, Osanobua, ọ judge wẹ. Ẹ ju sisi wẹ rhunmwuda HIV, ẹ i gbe ọmwa vberriọ. Ukhunmwu rrọọ na yọ, wẹ o, ihe mẹ, Osa wẹ sẹ o, te ọ wẹ iran mama. Ọmọ vbe la ladian nẹ, ọ ke mẹ vbe a ghọghọ rhunmwuda ọmọ a ya he mu uwan. Osa wẹ sẹ o, imẹ i te vbe mu ẹre o, rhunmwuda vbe imẹ ye na nian, mẹ ghi sẹ ne ọ rre agbọn, mẹ ghi sẹ ne ọ rre ẹrinmwi. A ma rẹn ẹdẹ ne ọ khian ya sunu. Vbe u vbe hanmwa nian, ọmọ ni a gu wẹ dia. Rhunmwuda, mẹ gha kpa vbe akhuẹ nian, ọmọ ni, I do ọmọ ne ọ gba owa na, ẹdẹ ẹgbẹe do a mu. A khian suẹn agbọn na yọ vbe akpa nẹ. A wa, ọmọ ni ọ wa dia agbọn. Kọ, brother. Ẹhẹn, koyọ. Oye, kọ. Bros, mudia nẹ o. Bros, la, ọ wu ọtẹn Esther Ẹsọhẹ? Ẹsọhẹ, mẹ nọ, mẹ nọ. I'm very sorry o. I'm very sorry, bros. Be very sorry. I'm sorry, member. Oh. Oya, ọ yẹn wẹ Esther Ẹsọhẹ mu HIV. Bros, irẹn gha gba ashawo a? Sorry, uwẹ mwẹ a? Emwi ne I họn nọ, bros. Ọ ta wẹ mwẹ a? Ọ ta wẹ mwẹ, uwẹ mwẹ a? Emwi ne I họn nọ, ọ gha gba ashawo. Ọ te HIV. Ah! Hey! A ma tin okpia. Ọ be wa wo, a ye miẹn wẹ vbe owa. Kọ. Igbinna ma gia sẹ ke na rhie ukpokpo lẹ yi. Enọ khian nọ. Ọ ma gia dẹghe ne ọ kodo. Hey, ya ghi wa yo sẹrriọ. Wa tọ. Isẹ. Ina ma ma egbe. Isẹ, isẹ, isẹ. Wa yo fa jọ dẹ, wa yo fa jọ dẹ ma. Isẹ. Alaghodaro ọ khian miẹn. Isẹ. Alaghodaro ọmọ ọghe. Isẹ. Emwi ne a ghọghọ yi, ẹ fo obọ ruẹ. Isẹ o. Wa ye ọmọ ma, wa ye igho ma. Ke ọmọ ka mwẹ, ọ gha gba nọ si igho, igho gha dia, igho gha dia, igho dia obọ ruẹ. Ọba atọ kpẹre. Isẹ. Emwi na nọ, emwi na nọ na. Isẹ o. Ọba atọ kpẹre. Isẹ. Ẹ gha ma, u gha ma, ọba yi obọ ẹvbo, ẹvbo. Ekpele ya wa. Ọ wẹ iye wa mu HIV, ku HIV tuẹn, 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 ọ wa gbian. Osanobua wẹ, da next again ma je. Ma wẹ na do wẹ na gualọ igho. Ma ya face du ima na hin wẹ rre. Ne HIV mi kira sẹ dia. Ha, ya tama wẹ. Erha ọkpa nọ i problem wa. Vbe ẹvbo na. Ọ ma gberra ẹre. Wa gha yin ẹki ne ọ khia mwa ni, wa do gha wu ọmwa, wa gha nọ ẹdẹ ọba nọ. Deghẹ uwa wa gu mwẹ guan, ẹ lele izẹ la rhie okhuẹ. Wa khama mwẹ wẹ ovbi mwẹ, ọ mu HIV, I wa rẹn ghe te u do gie ẹre. Ọ wa na sunu a? I ma rẹn o. I ma rẹn o, I ma rẹn o, wa na sunu a gbe ta. I ma rẹn. Wa kpọ. Ọ wẹ ẹghẹ ne dẹ, ọ si ọmwa, ọ te tama ọmwa akọnmwa. Ọ si ọmwa, ọ ghi da igi ọmwa. Wọn na. Ẹ? Yẹn. Wa biẹ. Ẹ, a na mu HIV do biẹ kua ma. Ẹ biẹ ye ma. Ovbi mwẹ ne ọ mu nene HIV ne u na do gie mwẹ. Ukpu na, ẹ wa vbe ya wan nọ sẹ. Hey! U biẹ ye ma. I don catch. Wa biẹ ye ma, u họ re. Wẹwẹ, afiẹ owa ọdọ, ọmọ ma ẹwu wan. Ẹ, mẹ na mu HIV na. Wọ wọ wa gbọn, a ye fe wẹ. Come, give it away. Wẹ gbuja. N dan wa hiẹn. Ẹkẹ ne ọ khia ma wa mu ọmwa re. Wa sẹ ọmwa ye fe wẹ. Emwa wa nọ wẹ na wẹ wa gu ẹre viẹ. Ẹni a sunu dama ne uwa ya gu ẹre arrọọ, wa khian khian ẹre, wa gualọ eke ne uwa na ta ẹre gie. Vbene uwa khian ẹre, wẹ gbe la owa na, wa la ọ. Agbọn Osanobua wẹ mu nẹ nian. Ebu ẹna, ebu ẹna. Yọ wẹ fo obọ nẹ. Ẹmẹ, ẹwẹ. Ẹmẹ nọ. Ẹmẹ nọ. Ẹmẹ nọ. Abi? Ẹmẹ nọ. Dare, mẹ, wẹ gha tie ọtẹn HIV. Ka wu wọ ọtẹn. Mẹ nọ, mẹ nọ, mọ ọtẹn HIV. Wọ ọtẹn HIV. Ẹmẹ nọ. Uwẹ ọtẹn mu HIV. Ọtẹn mẹ nọ, ọtẹn mẹ, ọtẹn mu HIV, abi? Ọtẹn nọ. Unu lọki vbe na wẹ ẹrọ ne rre owa vbe na. Hey, ebi kpako ne ghẹ suẹ yọ. Wẹ tama wẹ na. Ẹ o de gbe dan gbọ. Get out. Get out. Get out. Wọ ya. Àwọn unu lọki vbe na. Lọki mẹ. Ẹ mi gbe wẹ. Ana khin na nọ go gate wa na. Ọhin, Robosa. Robosa. Wọ sunu. Robosa, wẹ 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 na. Ẹhẹn. Robosa. Iwe wọ. Eni họn, ọ ya mi bu a je wa. Wa na yun ma to si ẹ. Ya, uru vbe mẹ na. Unu wa mu yọ, unu na mu ẹja, unu na condition ye. Robosa, vbene uwẹ na ẹdẹ nọ gu wẹ, u gia gbe. Wọ gu ẹ. Unu bi ọkhan, unu na mu ẹja gha. Wọ, ya. The question ye. Iye mi. Robosa. Mo ka ma wẹ. Nene mi wẹ kha na, imẹ mu ẹkẹ mi rria. Imẹ mu ẹkẹ, imẹ mẹ nọ wẹ. Ọ bo ya sia. Wẹ bo, bo wẹ si ẹ. Ọ ma mu ẹni mẹ. Robosa, ọvbokhan ni mu nu wẹ a? Ẹhẹn. Ọvbokhan ni mu nu wẹ a? Ne ọ mu ẹni mẹ ọmwa na gbọn a? Ne ọ mu ẹni mẹ ọmwa na gbọn a? Ẹ, vbe condition mu ye, ni ghe. I kin bi ro. Ẹ gbọdọ mọ ẹ. Ẹ gbọdọ mọ ẹ. Ẹ gbọdọ mọ ẹ. Wa bi ro. Robosa. Wẹ. Robosa. Wẹ. Robosa. I ghe wẹ, rhunmwuda condition wẹ. Ade condition mu ye. Kẹ na kpa, uwi ọse mwẹ. Ya gha lẹ nuẹn, rhunmwuda wa miẹn emwi ne ọ gbọmọ, wa yele. Ghe, udigbe. Te o, de ghe ma gba ọse. Wa ghe wa din didi ni, u do wẹ ka ro lele. Wa di compound mẹ. U wẹ wa do ta lọ ye ne ọ ma kan wẹ. U wẹ mu ye rẹ a? Robosa. Ye wo ja wi. Robosa. Ayo. Osa ko yẹn wẹ o. Osa wa ko yẹn wẹ. Ẹghẹ na bu ọde. Ọsẹ, abi wo nu silo na rọkpa ma. U ma họn, ugbẹn u miẹn ne u miẹn na, wẹ gba mu khian mu ẹn ne baba. Ọsẹ ne ọ ma. Hẹ, wo ja. Wẹ de ọsẹ. Robosa. Hẹ, wo ja, wo ja, wo ja. Wa miẹn o. Ẹgbẹlẹ. Osa bu yẹn wẹ. Osa ma bu yẹn wẹ wọn. Gie na ka, gie na keke. Wa gbe tu wẹ la wa, ya gbọdọ lu ọ. Igbe bẹbẹ yua. Wa ho wa. Ẹ o, imẹ mu ẹkẹ rinmwian rre a? Ẹhẹn. Ugbẹn imẹ mu ẹkẹ rinmwian rre. Nọ isun na. Imẹ a gha ẹre nian. Te uwẹ vbe gualọ. Isun emwa ne imẹ service nẹ, ẹhẹn, u vbe mu ọkpa vbọ, ọ vbe viọ nuẹn. Wa zagha vbe agbọn. Ẹ na ovbi ofẹn ne ọ ma he wu. Ẹ o, mẹ ye vbe akọ khian ye. Unu ẹdọ gele kẹ na, nene imẹ vbe na, awẹ mọ kun. Ẹ, a zẹ lọ, egbe wẹ mẹ nẹ. Ẹ, du kpẹ ọkpa ikẹ o, kpẹ de nọ, uki ọkpa iwa nọ. I guess na wa gbọnnọ nọ, ẹ de suọsuọ rọ ni, ọ ni kpe ẹnu so yi na. Egbe ni wa ma na wa gha ẹre na, rhunmwuda igho iran gualọ. You give them money, you give them the sickness. Oh, well. So, ko. Egbe wa wọ vbe imẹ wa rẹn. I na wẹ khẹke ne I sẹ emwa na ni do lulu wẹ rẹn. Ọnii ọkpa vbe do nẹ zẹ vbe ya ma bẹ. Iye Ọrọbosa, Ọrọbosa dọẹn. U yayi ighẹ Ọrọbosa ka gu mẹ guan. I kue yọ ẹre. Osanobua wẹ sẹ wẹ mẹ kevbe ya lọ ye ẹko Ọrọbosa. Emwi ọghọ vbe va miẹn, na wa vbe va nọ iran vbe ẹghẹ imẹ. Ovbi ne Ọrọbosa na rẹn ghi rẹn vbe emianmwẹ dan ni, emianmwẹ na tie ugie egbe, a saba kie ọre. Ọna Ọrọbosa na wa rran, ọ na wa va emianmwẹ, ọ na wa mu. Kai! Ọrọbosa ẹ o, kha to si ọnii. Wa he khian ẹre na, wa he kpannọ ra? Eti a kpannọ. Ọni zẹdẹ option ye. I sẹtin kpannọ ẹn, rhunmwuda ọmọ na gba, ọ ye ne ọ rhirhi vbe gie ẹbu mẹ na. I do do ta ẹsẹ vberriọ wẹẹ, iran gha rhie treatment mẹ, I ya contact the sickness. I ma nọ ẹn o. Ọ ma wa ye egbe ya ya deba wẹ ọse mwẹ. E kpannọ ẹn, ne u vbe miẹn na vbe, a miẹn emwi na vbe ya ye wẹ rre. A na ya ke miẹn wẹ wa ghe erriọ Osanobua kha ghe erriọ nọ. Eh? Wa biẹ ẹwọn. Ẹdẹ wu, ẹdẹ wu ya gha nuẹn, odọ Ọrọbosa mẹ a ye. Ekhọe ne Ọrọbosa mwẹ ni, ekha tosi ẹre nọ. Ekhọe ọghẹe ni, ọ vbe miẹn emwi ne ọ te ya gbọmwa wa, ọ vbe gbọmwa wa. Ọ na rhie emwi, ọ na rhie ye uwẹ ayọn. Ẹvbo Ọrọbosa, ọ vbe ru ọmwa gbe. Ọ ma vbe so ni. Ighẹ emwi ne ọ ya wẹ ya Ọrọbosa, wẹ emwi kan wẹ kan Ọrọbosa. Ẹghẹ soso, wẹ soso miẹn Ọrọbosa nian. Ọrọbosa. Ọrọbosa. Ago wa nian. Ladian. Ivie wọ go wa. Erriọ uwẹ wa sẹ, erriọ uwẹ wa ye. Wọ go. U kẹ. Erriọ uwẹ wa wegbe. U na wa ra wẹ vọn vbene uwẹ na wa wẹ wa mwẹ miẹn mwẹ na sẹ ogie egbe. U na wa ra wẹ vọn na wa mu nẹ sọe. I, wẹ uwẹ vbe miẹn egbe miẹn mwẹ vberriọ. Uwa gha khian, uwa gha khian. U ma gbe egbe, u ma ru ọkpa wu. Come on. Ọnii ya wa fi wọn. Ẹ ma ta. Ẹ rọpa. Ẹ o, ma vbe sọ, ma vbe ru sọ, ma nọ mu emianmwẹ nene uwẹ a. Ma ru sọ, ma nọ mu emianmwẹ, abi ma nọ mu emianmwẹ nene uwẹ. A ma wẹ use na mu gie ọmwa nọ, a do ha na. Uwa. Ne uwẹ na te wẹ, ighẹ eru a friend vbe eru ewo ni ma wẹ wẹ gba khua ọse. De te mẹ te kpe wẹ, eru a te emianmwẹ ni vbe ni mẹ. Vbene uwẹ ghẹ emianmwẹ ru wẹ gbe. Egbe wẹ na ya vbe na wa ghẹ na emianmwẹ nọ. Uwẹ ba gba ru ma. Igue guan nẹ, le ma ladian. Igue wẹ ma, ọ ma tẹ. Wẹ sua. Ọ sọ ma ka ni ya de wẹ, enu a de gbọ kẹ, wẹ wẹ sọ. Wẹ wẹ. Wẹ ni u. Wẹ de wẹ pa. Uwẹ ya pa lọ je wẹ ni mudia. Ọ fucking. U ghẹ miẹn vbene ọ guan egbe. Ọ ya kpọkpọkpọ egbe vbe na boss ne ọ ma ga. Ọ ma je, ọ ma dan. Wa zagha ẹvbo mama. Ọ ma wọrọ ima mu do asasa lọ kwa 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 na. Ọ ma gbọn wẹ vbe khian. Ghe wẹ vbe GSM. Ẹ o, nene ọ si uwẹ na kha na, avbe ọ ma sẹ wẹ. Wa ghe egbe ni ye bọlọ sọ. Wẹ ne kaka kan mwẹ na ghe, na kai. Do agogo nọ na. Ẹ o, nene emianmwẹ na kha na, imẹ mu ẹkẹ vberriọ. Ẹ wa wẹn ne imẹ. E luck wẹ vbe mwẹ. Ya tie wẹ, I rre Kafanchan, wa rre Navy Road, ya rre ban. U ma rre, ọ suẹn ne egbe ọkhọ ne bọlọ sọ, ọ na sia ẹre. Ena ko rhie ọnii la wẹ na mama. Wẹ ne do a suọ sọ ma na, ọ du wẹ na, e luck mwẹ. De luck wẹ mwẹ, ya rhie owẹ ne u ya gbe khian. Ọ ma rhie ẹre mẹ. Ivie ne zuọ zọ na. Ghe, u gba do wa ọmọ na baba na, I mu la owa. I fire wẹ, I rhie owẹ ne u ya gbe khian. Wa zagha. Ne ba de dọle, I ma kpolo la owa. U call mwẹ, wa gu mwẹ guan. Nene emwi ne uwa ta rria. Oh, brother. Wọ́n ní àwọn ká tó sí ni wọ́n ní wá ìdáwọ́ òwe ni. Wọ́n náà wọ́n á kó eke dan, eke ni bisi wọn náà ní ìdákẹ́ ni. Wọ́n ẹ̀ sọ wa. Gbogbo eke ni gbogbo. Ẹ o, wọ́n mẹ́ kúrò mi na, ẹ ká tó sí mi lẹ́yìn, kó tó mi na. Ẹ yà ló wẹ̀ wẹ̀. Ẹ kú, ẹ kọ́, ẹ kọ́ gbogbo. Ẹ ká zọ gbogbo ẹ. Ẹ o, nene mi mẹ kẹ ni. Ma wẹ kẹ, di ọmọ nu wẹ a. Eke na, gbogbo ẹ kọ tọ si mẹ nọ. Wẹ zua. Di ọmọ ye no khuo, ọmọ ye no khuo, but ọmọ na kọ mọ ni mẹ. Abi ọmọ na kọ mọ ni mẹ. Ni ọmọ nu wẹ a, ọmọ ni mẹ nu wẹ a. Amọ ni mẹ. Ẹ, ni ọmọ ta kọ ya wẹ dọ, ẹ kọ wẹ gbogbo tẹ mẹ. Wa zuọ. Mẹ, wẹ call mẹ, mẹ te gha ru igho ni mẹ lo vbe station. Ẹ wẹ do guan kan. Mẹ ma wẹ, emwi ugbe wẹ egbe ni wẹ gbalọ ni wẹ ku. Ẹ, ọ rre ba. Igho no lo. Obu wẹ a si na. Osẹ ka lu, osẹ ke bu wẹ. Obu osẹ ka ke bu wẹ. Ẹ te wẹ igho no lo. Bọ ni osẹ ni wẹ to, iya ni a do igho no lo. Da sọ ni nia. Ne ko sẹ vbe o wa sẹ. Ene ba bọ na, ma te inu, ma te na, ya sọrọ baba bi ko, betu mẹ wo. Ọmọ wẹ, ọmọ nọ mwẹ igho, ọ biẹ sọ. Ọmọ nọ mwẹ igho, vbe lẹ ne ima ni wa kha na, ọmọ nọ mwẹ igho, ẹ ko si ni yi. Ọmọ ne mwẹ igho vbe ẹvbo na, ọ je ghan. Ọmọ ni igho gue, ọ ke je ghan tọ lọghọ. Wẹ mẹ de avbe big men vbe ẹvbo na, avbe politicians na, ne ọ gele mwẹ igho, iran rre ghan. Awa, ovbi okue, ọ wa je ghan ẹvbo na. Ọmọ ne ọ ma miẹn igho, ya ko gbele duẹki, ọ je ghan. Vbene igho gu imẹ na, wẹ ọ ka vbe kan gha, I gha zua. Ẹ o, emwi ne ọ sunu ẹdẹrriọ, a wẹ ma sẹ ọe. Vbe police wa rre wa, iran wa fian wa viọ lọsi ọgba ẹre ya, ẹ na wẹ okhuo dee. Na ghe biẹ ka na ni, ebi vbọ. Iran ha yo, ẹ ma administration. A wa sẹ evba, erha ọkhan, erha nene okhuo, okhuo vbe sẹ ọsa rre station, na ghẹ ye. Ọtiẹn ne okpia vbe hẹ yu ẹre, iya, igbọmwa wa. Ah, a wa sẹ ọre ọga, come and write statement. Nene mudia nẹ. Ebresi, ọsa, ọsa rre, ọsa rre. Ọna nọ, ne ka rẹn o, ẹsẹ ukpokpa nọ, ẹdẹ vbe wẹ, ọmwa ne ọ mwẹ igho vbe ẹvbo na, ọ ya rriọ. Police wẹ case na, ọga, this case na heavy case o, na rapist o, rapist o. Oga, you wan sign paper, you wan go, next tomorrow you go to court. Iya, wetin happen? Ọ wẹ na rapist. E case na wa wegbe kankankan. Ah, I ghẹ yo ghẹ na wẹ, ọga kọn, obi dia IPO, ọ win. Wẹ IPO wẹ na wẹ, mẹ nẹ wẹ ẹvbo na, police ọgbẹ. Ẹmwata, ẹ i rre ẹvbo na, u de police. O, emwi wa sunu, wa gbe ya fẹfẹ nian. E police ghi mu arọba. A wa wẹ, ọ wẹ ya okuẹ nọ. Hey! Iran wa kpesa lele, ọ wa sẹ bank, ọ rhie ATM ye uwu machine. Ọ withdraw igho rhie ne iran rhie ẹkpo. Azọ obọ. Arọba, arọba tiẹn, police wẹ arọba rọ. Iran wa fi moto dee. Iran rre third junction. The next junction, arọba rre evba. Ne iran ya sẹ evba, a wa rre sare fua. Ọnii wa so nẹ, oji lẹ fua. But gia ta wẹ ọmwa ne mwẹ igho, ọmwa ne ọ ma kpa evba ne ọ gbe na kẹkan. Wẹ police a da yi kankankan. So, ọtẹn, I do ghẹ case ni wẹ. Ẹ wa tie IPO na, this case, I no happy. Ọ wẹ ọga, this matter na heavy case o. I gha rhie nuẹn. Ọ wẹ ọga, 500,000. Dey come. Ẹ wa keke moto, ọ ni 250. Na dey nian. Ke IPO ke nọ wẹ ọga nian. Ẹ ya fẹ ba fi unu wẹ ọga. No get case to answer. That girl na virgin, never know. That you can't, you drag and task. Who am you want? Yeah, my brother, my man, you. Only the way I do from Biafra, Keke. Ọ case rre evba. Ọ na case nian. Ọ wẹ erha ma gbagba ọghẹ, iye ma gbagba ọghẹ, ọ wẹ ọse, but do vbe ogbe nọ. Ne a miẹn wẹ gua wẹ ne 500 ra wo wa, a charge to court. Ẹvbo ima na, de police ya gbe kie. Emwi ne ọ ghi khin, do ghe vbe afẹfẹ ne ọ ghi sunu wa, do ghe Mọriabe. Police ya file motion. Iye. Ọ wẹ the man very wrong, ne ọ do mu mẹ vbe owa. Ah, ọ file motion. Mẹ to imẹ vbe imẹ, mẹ ghi mọ rọn kene. Wẹ file motion ba, ne ọ tẹn na ta o. Ya họn yọ vbe, like, problem. Ẹ file motion o. Wẹ vbe court money, ivbi ẹre, iran right. Mẹ, u da ghi mwẹ igho, I ya mu ẹzọ yan, I ya gbe court. Wẹ wa do na kẹkẹ na, wẹ na ghọghọ wẹ, oyi wẹ ya gu president, ẹmwata, a ma ghi ya ta. Ah, u gbe. Brother, u gbe. Ihe ni busy, ihe na tosi, u gbe. Ọtẹn ọbokhian. Kọ. Vbọ sunu, aro ẹdẹ ma wu. Pastor. Pastor, brother mi. Iye sẹ mẹ gbe. Iye ghe iye. Iye iye. Ọni sẹ, ọni sẹ. Gbesu ye wẹ tota, u mwẹ ni wo ya gbe egbe mwẹ wa. Au, au. Osanobua wẹ ni dan. Uwẹ wẹ. Emianmwẹ rre ọmọ fo, Pastor. Ẹmwẹ ne Osa sẹtin ru. Ebe ne ọ wa kha sẹrriọ wẹ, there is nothing impossible in the sight of God. Now, emwi ne uwẹ khian ru na na, wa wẹ u do sow seed. Seed ọvbehe? I ka vbe sow seed vbe ẹdẹrriọ. Iran ẹvbo ka sow seed vbe ẹdẹrriọ. Ebe ne ọ wa na vbe kha sẹrriọ wẹ, we cannot beat God in giving. He that giveth us life and breath, we cannot beat him in giving. Sokpan ẹrọ ra izọ, ọkpa ẹrọ ne ima khian ru ne ọ sẹ ọghe Osanobua. Ma understand mwẹ. So, wa wẹ u do sow seed. Ya vbe mẹ te vbe hia ne I vbe follow ẹ, ne I vbe follow ẹ up the prayer. Ivie. Ọni sẹ. E seed ne uwẹ ka sow vbe ẹdẹrriọ, eni ya ye iwinna na. The seed is still speaking for you. Rhunmwuda ọnii, Osanobua ọ mu wẹ gbe erhan. Kimianmwẹ kimianmwẹ ne ọ wẹ, Osanobua ọ khian ye seed ni ya khian kua, rẹn da mu wẹ rre fẹfẹfẹ. Rhunmwuda, ọ wẹ emwi ima na dọ ọmwa, ẹ i ye ọmwa na rrie na. Wẹ mwẹ ne I ta na, so ọni sẹ ẹ i so, ma rẹn kọ. Maybe ya viọ obọ rre, ya bẹghe. Vbe eni Osa ne Erha, vbe eni Osa ne Ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Baba ne Baba, ovbi ẹre do lẹgbin na ruẹ nian, ne u la wowo, ke emianmwẹ ke emianmwẹ ne u ma rhie ye egbe na, ne ọ ghi rre egbe na, Baba, ne u do ye esagiẹn wẹ ya kpe ẹwaẹn vbe eni Jesu. Ne u la wowo, Baba ne Baba, ọ khian vbe sow seed na, eke ne ọ na miẹn igho ni ne u ghẹ gie ẹre vbe ẹre, Baba. Eke ne ọ na miẹn igho ne ọ do ya sow seed vbe ọta uwẹ ne Osanobua, ne u la wowo ne u ghẹ gie ẹre vbe ẹre. Baba ne Baba, ne u la, ne u mu egbe na, ne u ye esagiẹn wẹ ya kpe egbe na wan, ne u mu egbe rran vbe eni Jesu. Ena ya fẹ ma nọ ẹn vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. E ya fo, uyẹn ya sẹ egbe ke egbe ne ọ tolo na ya fẹ, ọ fo. Ẹo, ọmwa wa khin ye ọba zẹ mu ẹmwẹ na. So a wa wẹ emwi, ah. Iran wẹ na fi obọ ya o. A dia miẹn amẹ ve. Hàn? Ughọ ọtẹn mwẹ sẹ ọre na. Eve, eve, ọ ghi viẹ, veve. Oyo, ẹ rhie evbare. Ẹo, ọmọ wa sẹtin wẹ ọmwa ọna. Baba, la wo wo Osa ne erha mwẹ. Kemianmwẹ kemianmwẹ ni, inu la rre baba, u la o. Esagiẹn wẹ ya khin baba. U la o baba, ne u ma ru ne u yo. Baba la o, ukpo iyọ ọkpa ni vbe mwẹ nọ. Do ye esagiẹn wẹ, do ya khian mẹ vberriọ baba la o, la o. Gie khian oghọghọ ne ima la o. Ukpo vbe iyọ ọkpa ni mwẹ nọ baba. La o, Osanobua, la o. Sa? I rre dian. Ah. Sorry. Wẹ wẹ ne ọ sunu, zẹgbe wa mwẹ. A miẹn emwi ọkpa ne ọ rre mẹ fo, ne I tama ruẹ. Rhunmwuda wa vuọn na, wa ghe vbene emwi ya ye, ọ na wẹ ne u lele vberriọ. Ọ na ye ẹre kakabọ rriọ. E doctor ni vbe ta sẹ vberriọ wẹ, ọ mwẹ pastor ne iran gie ima ma. Ne u miẹn na ye Osa yi, ne u lele Odosa, wẹ ne a ya fẹ, wa ẹtin wẹ ne a ya fẹ Osanobua ẹvbo wẹ. Wẹ tama ruẹ na, wẹ ta sẹ vberriọ wẹ ọmọmọ na, ọmọkhuan ni khian rre, ne khian fẹtẹ. Understand vbe na, u ke do biẹ. So, emwi ọkpa mẹ ru, uwẹ si unu wẹ koko, wẹ ha ghe orhiọn wẹ. Levba sẹ evba, iran wẹ ekhọe na, ọ ka gbọ ọmwa. Understand vbe na, ọ la wowo, wẹ ye wẹ, wẹ do Osanobua yi si ẹse. Emwi ne u khare, sokpan ọkpa nọ, I wa ke gbe ọvbokhan na gbe miẹn mwẹ ra. Ọ mwẹ emwi ne ọ ye, but u sẹtin understand. Sẹtin understand. Ọ ma understand. Ọkpa ni tama wẹ. Ọ ma mẹ. Sunu nọ nọ sunu. Hẹn? Pardon, sir. Pardon, sir. Wo wa. Lare, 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 lare. Ọ wọ ọtiọnrẹn Musa. Musa. Ne uwa wẹ sẹ ne ọ khian si gha kpokpa ẹre. Wọ́n ràn. Yẹn ni iwẹ na, ni wọ́n bẹ yẹ eke. Ija, wọ́n jẹ wọ́n na. Arusa gbọmọ ọdún ọba wẹ a. Jẹ vbene iwẹ na. Ni wọ́n bẹ yẹ eke wẹ. I gha miẹn ọre na rẹn nọ ya rre mudia, I na la owa na ladian. Miẹn mẹ kpẹ kẹre. Wọ́n do miẹn Osagbọ, wọ́n miẹn Osagbọ vua. Izi la nọ tuẹ kẹ ni. Don't worry, the more you get, the better. Wow, wow, wow. Sorry, èmi kì í khama. Ẹni review. Wọ́n na. Emwi ne ghẹ sunu, ọ sunu mẹ. A miẹn te dẹ ẹkpo ọmọ. Ọ ka sunu vbe ọvbe. Mẹ ne erha uwẹ, ọ tie kha wẹ ọmọ ni suse yi, vbe egbe emwi na do sunu da ẹre. Sokpan, ọ ka vbe sunu de vbe ọvbe. Wọ́n na. Ukoko ọghe tie kha ghi rre bali. Sokpan ne I ye vbe ghọghọ guọ, itoto na wọ ọmọ ne uwa ma, rẹn vbene iran wẹ, a na miẹn emwi rhọkpa ẹre ọmọ ni. I ye vbe ghọghọ ye evba. Sokpan ọghe boy ne ọ do ẹki na, ọ ye igho ya gu police unu nẹ nian, police iran fine. Ẹmwẹ miẹn na khama iran wẹ police a wẹ no case, ọmọ wẹ no case ẹbọ. Kherha ruẹ ne ọ kọkun ye. Mẹ rẹn ghe ọ wu ghẹghẹ nẹ o, lẹghẹlẹghẹ ọ i kẹ, sokpan lẹghẹlẹghẹ ne ọ kẹ ẹre ni, mẹ a fian fo. Wọn na, eyo yo, yo gbẹtin wọn, wọn a. Ikhuẹrhẹ ọ ka sunu vbe ọvbe, a miẹn dẹdẹ, ẹgbẹ ọfọmọ. Egui. Mẹ ma, I ma ọkpa eva vbe oziro zẹ ya do na. Egbe wa wọ mwẹ. Ọ ghi wa mu kia gbe, ọ ya mu ne ọtuẹn ne ọ ta ghẹ. Mẹ te aro khian gha la ẹmwẹ. Hey, you know. A te nọ ni bu a ye owa. Iya, igho si ọ mẹ, ẹmwẹ te ọ i kọ unu na dian. Ọtẹn ni gbe. Nọ wẹ, kakabọ wa di nọ. Awọ ma vberriọ. Te I Osague. Awọ ma vberriọ. Vbe ghẹ nian, awọ ma na wẹ ne u vberriọ sẹ. Ene ne sẹ awọ ma gia gbe. Ọnii wa di ma sẹ. Tama mwẹ, vbene ima khian ya, ima ke sunu, a vbe bu police. A wẹ te ẹko kẹkan ọ vbe mu nẹ nian. Ọ vbe a ma. Patapata wẹ kere, ma na do wẹ, eva ni jin ọrọ. Ọ mu nene miẹn vbe da nọ mu khian, ọ ya mu yọ ọkọ. Ọ mu nẹ. Igho wẹ gbegbe. Igho da gue. My brother. Wa ru yo. Ọ ye na miẹn mu okhuo vbe ne a wa wẹ. Ọghe ne ọ wa ni mẹ wa kpẹrẹ ọkpẹ ya gbọna rre. Aye, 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 nọ, egbe mu na okiekie. Aye, nọ mu nọ tuẹn rre. Nọ gha khian. Ọ wo la, ẹmwata mwẹ. Gẹdẹgẹdẹ, sẹ ma ye wẹ. Emwa wa rrọọ, I kha tosi, ikhuo dan, emwi a lọghọ iran, iran ru, ọ ya lọghọ mudia. Kakabọ. Ha! Mẹ na vbe biẹ. Ẹghẹ dẹ wa ku, ọ wa si ẹre ni, ebe ke wa vbe si. Ọnii vbe te imẹ, ye vbe ọ te imẹ ye. A wa, ẹgbẹe ọmwa nẹ ba tẹn mwẹ. Ọse mwẹ ọbokhian, mẹ ọ gie na I tie ruẹ. Te ivbi aro ẹvbo nọ wẹ egbe okhian rre, wẹ suẹn rre okhian. Emwi ne ọ ya mwẹ tie ruẹ na khin, okaro, ọ ma wẹ emwi ne ọ sunu ẹdẹrriọ, ne u la okhuo, ye obọ gbe ikhuẹ. Wẹ sẹ. Vbe evba sẹ evba, ye obọ vbe ọmwa wa miẹn ke ẹdẹgbẹ, ne ọ kan ghe ọvbokhan ivbi ni, ẹko la ọnii. Ẹko la ọnii. I ma ghi hia miẹn emwi biẹ ọre hẹ. I ghe ya, I na guan ya vbe tie gberra wẹ ne ọ sẹ mwẹ. U la wowo, wa sẹ mwẹ sẹ evba. I ya miẹn emwi biẹ ọre ne I rinmwian iran. Iran ya kọ. Ẹ i tie ruẹ ba. Sẹ ọmọ rẹ Osa. Ọ vbe osun mwẹ dẹ, ọnii vbe gberra nẹ. I ka ya bọ ruẹ nọ, ẹ vbe gu igho avan ne ọ mu mwẹ ẹdẹrriọ, rhunmwuda wẹ ẹgo ma rhiọn ne mwẹ vbene I ya họn, okhan ni mose egbe nọ, you understand? And ma i wẹ rẹn ne ọ sunu. Ọ gha gu obọ ye ne ọ gha mu. A vbe talọ ne mwẹ ẹdẹrriọ, ọmọ i ra rọnmwẹ nọ, ọ te to gha rọnmwẹ nọ, vbene u tie mwẹ i dee, you understand? Ẹmwẹ vbe ye, asọn nọ sẹ. Ọ gha miẹn wẹ ko la nọ, ọ ma mwẹ. Emwi ọkpa ne ima khian ghi ru, ọ na ru bu wẹ, I gha khian gbẹnnẹ treatment, rhunmwuda wẹ vbene uwẹ treat egbe wẹ, wẹ khian treat okhuo ni, a gha gba ọmọ ni, uwẹ ko, ne a do miẹn ọ vbe la egbe. So, ọkpa ẹkan nọ, a ya miẹn. Uwẹ sẹ, ya lele wẹ yo. Vbe ode ne u vbe bu mwẹ, wa miẹn wẹ emwi ne ọ sunu ni. Ọvbokhan okhuo ni, e girlfriend mwẹ da new girl ni, ke ima na wan vbe bar ni. Ọ lele, evba lele a je. Ne I wa ya miẹn ọẹn, egbe ya wo, ye mose mose. Avbe ma i la imọ rre, ẹ, ne ọ je ne ọ wa do si mwẹ fi ne I do de yi na. Ẹdẹ ne, ne I ye phone tie nẹ, ne ọ do miẹn mwẹ vbe evba. Ọ na dee. Emwi ne ọ i wa tọn ni ma ro mẹ. Mẹ ke do rhie emwi ye ayọn, do mu sẹ owa, do, I wẹ emwi ne iran ru nẹ, a ke do gban ni mẹ. Ẹ, ọ siẹ. So, na la wowo, a ya bọ mwẹ. Ẹ, ọ siẹ. Wẹ ne ọ ma ru si, ẹ sẹ si. Ẹ, wẹ ne iran do bu sa, a do gualọ ẹdẹ ọkpa, na ya khian. Ẹ, vbe ji rẹ, ọ sẹ uhunmwu ye khin. Osanobua, kevbe kevbe ne I ru, ne ma abọ mwẹ. Imẹ rhọkpa yan abọ mwẹ. Na wu mwẹ o, abọ mwẹ. Sorry. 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 Emwi ọkpa ne ọ rre ọma gbe na. Kevbe, kevbe, kere, kere. Uzẹgbe. Iziẹbọ sẹsẹ bọ. Evi ne uwẹ viẹ na rhọkpa rhọkpa, e make ne ọ khian sẹ uwẹ ẹse. Uwẹ na nian. Amadi, ovbi a tama, a wa viẹ, gie viẹ, ka wa viẹ ọmọ na. Emwi hia viẹ aguan kan na, imẹ vbe ne ẹmwẹ ukhun. Gie viẹ, let it cry. Gie viẹ. Ọ ke sẹ Osanobua ya kha ghe ne uwa kpa ẹkpẹkẹ, a wa viẹ ọsọta. Eso eviẹ, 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 eso eviẹ. Efọ wẹ gbe, gbe miẹn amẹ ne ọ khọn gbuẹ. Dẹghẹ ọkpa ne uwẹ ya miẹn ẹwaẹn vbe dagbọn ruẹ. Emwi sunu dan na, ne ọ ya rhie gie ọdunmwẹ, wa gie ọe. Ọ ma, ọkpẹ na mu tasi. Tasi. Ẹghẹ ọkpẹrọ ne u ya de emwi nọ la ma rriọ. De emwi na na, de oghugwo na sunu, iye emwi ne iran ta yọ. Emwi ne I zẹ ọmọ miẹn vbe ya. Kevie? Ọni sọ. Ya la wẹrẹ na ma. Vbene uwẹ na vbe gie ọdunmwẹ. Ẹsọ iwa na khin na. Akpegbe ghi guẹ e. Akpegbe, akpegbe nẹ na ya khin na. Hey! De na ghi guẹ vbe. Eje na. Ẹsọ ro ti wa fufa tẹtẹtẹtẹ, o wa sie wa. Ọ sie na. Ọ na ye ẹfuẹ. Ọ ma. Ovbi ọkhan ne mẹ wa na erhunmwu na, ọmọ ne ọ rre uwu ẹko na mẹ wa na erhunmwu na, ne ọ ma vbe ya mu. Oko mwẹ, wẹ gha rrie owa. My mother to daughter. Kọ, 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 ne a miẹn obọ ghẹ do ya mu, vbene wọ vbe kpẹ. Hey, Osa. Baba, mẹ sẹ wẹ gie na. Ẹ ọ sẹ rre. Baba, mẹ sẹ wẹ gie na. Ọ sẹ ya ye viẹ. Ẹ fi wa gie mwẹ wẹ na. Ẹ ye viẹ. Eni na yẹ ne uwẹ viẹ gba na na. Eni ya gha ma. Ọmwa kọmwa ne ọ ye Osa yi. Emwi lọghọ ẹe. Ebe ne ọ wan ta ẹsẹ ne erriọ kha sẹrriọ wẹẹ, ne ima gha vbe gie ọdunmwẹ ma ne ivbi Osanobua. A vbe gie ọdunmwẹ wẹ Osanobua. Eni na ya ne ọ sunu na, ọ sẹ ofuro yọ vbe ẹdẹ ọkpa. Vbene condition wẹ na ye, ọ ma khẹke ne u ya ru ivbi ne ọ gbe. Eve kẹkẹ vbe iyo, ẹmwẹ te sẹ ọvbe na ye na. Osanobua ọkpa ne ọ ya agbọn ne ọ ye emwi na, ẹ ma gha ru, ẹ ma khian gha ru. Nọkpa ma gha na erhunmwu na. Ne ọ miẹn emwa fan vbe, ne ọ miẹn owẹ fan, uwẹ ẹtin vbe oyan dan la khian na. Rhunmwuda, e condition ne uwẹ ye na, ke uwẹ kẹko, ọ ma ke ne u gha ru iyọ ne ọ gun gbe. Ma, uwẹ ko a take it easy. U vbe a gu ne erhunmwu. Mọ, Osanobua mẹ, gia ne erhunmwu. Baba ne baba, ovbuẹ rre nian, ọ do lẹgbe na wẹ. Baba, ku akhiẹ kakhiẹ ne ọ rhirhi a ye, Baba, ne u ya khian oghọghọ nẹ. Ka mẹ eve, ka mẹ eve ne ọ rhirhi a ra ro na, ne u ya khian oghọghọ nẹ. Ke irẹn kẹkẹ ne ọmwa. Ah! Libranto Shakrebo. Regede boboboro, zagadaba, regedegedegedegede, ah, izuzuzuzuzu, lebo chantrebo, regedegedegedegede, ah, baba ni baba, I rhie ekpọnmwẹ nuẹn, I rhie ekpọnmwẹ nuẹn, I rhie urhomwẹ nuẹn, baba, egbe na, ma mu ẹn nuẹn, ne u rhie obọ fu mẹ egbe wẹ, ne u rhie ẹre yan egbe na, ne u gie oghọghọ wẹ ladian owa na, ke irẹn ke akpa ne ọ rrọọ ẹko. Uwẹ sẹ Baba, uwẹ sẹ Baba, uwẹ sẹ Baba. Vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọvbokhan. Vbe uwu ineru na, Baba, Osanobua ke rhie egbe ma mwẹ wẹ ọ ke ne u muan wẹ ikpẹdẹ a. Vbe orhiọn imẹ, I ra te ru ne u muẹn sẹ, ne u muẹn ya sẹ ogiẹn vbe ota, that's 6 to 6. Sokpan ọkpa nọ, rhunmwuda condition wẹ na, ne u miẹn eke na vbe a look unu. Wa hia ne uwa mu ẹse 10 or 12. Mẹ tobọ imẹ gha vbe deba wẹ, uwu imuan wẹ na, for that 3 days, ya vbe gu wẹ ya na erhunmwu. Ma rẹn ọkpẹsẹ. Kakabọ a na erhunmwu. Ya miẹn a vbe deba. Ne ya ma, I mean, Osa sẹtin, ya vbe try ne I do miẹn wẹ vbe owa. Come. Sabobo, how far? Koyo. Iwa ya de na. Ọ ye rre hospital o. Osanobua wẹ si. Wa peace, no operation, nothing, nothing. But ẹ ti a call ban. Ẹ ti a call, ya mẹ go bi ru direct do try go. Ẹ do ba ma ju. Ọ ma ju. Ọ te na discharge ẹ. Ọ ghe discharge ni, as in, erha mwẹ pay, erha mwẹ already pay o ya fẹ. Mo ya so wa da khuẹ. So, ọkpa nọ khin. Ọ ma gi ma ghọghọ. Because emianmwẹ ni, ne gia gbe nọ. Ọ si iran na, Ẹdo na tie ugiagbe. Gbogbo wa gha ye, wa gha te, wa gha ye nọ, gha sunu gbe avbe eza. Ọtẹn mwẹ, emwi ọkpa i ra agbọn na ke emwi dee, ne ọ kpọlọ vbe Osanobua. Eh? Osanobua gie a mu ye obọ, a miẹn ne ẹ sẹtin ru. Ẹ vbe ru ọnii gbe. Na vbe wẹ na, a khusa kọ biẹ ẹghẹ ọmiọnmiọn uhunmwu. Ọnii ọghọghọ vbe uwẹ na. Ẹ ma sẹ evba. Su wa lele sẹ na, sẹ evba na. So, ighọghọ nuẹn o. Iye Osa wẹ si. Imẹ ti ghọghọ vbe iyọn. I wa rẹn, wẹ I gha rre ko, vbene I wa ya tuẹ na, ọ khẹke ne I ka vbe miẹn ruẹ, ne I vbe miẹn eke na vbe miẹn ọmọ ma o. Ọmọ ye vbo sẹ, u ghọghọ ro vbo sẹ. Oro, ghẹ, emwi ne I wẹ ne I tama ruẹ, ẹ ne I ra viẹ yan ọmọ na. Rhunmwuda, wẹ gha gbe igho mu mwẹ obọ nia, million, million. Wẹ miẹn igho ya ne uwa ya dọ ọmọ na. Ọmọ na ne ọ khẹke wa miẹn ukpodo ne ọ kpa rrọọ wẹ ko. Ọ khẹke ne ko wa sẹ ọmọ ye all the time. Wọn, ọmọ ye mose, yọ ye kpotọ. Muẹre, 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 rhie muẹ o. Ẹko, ẹko yo. Amen. Nene Ọrọbosa ye kpe ẹghẹ uwẹ biẹ nẹ. Ma egbe ọ vbe lu na wa vbe rẹn nẹ, sokpan ma ta nẹ. Ọ khẹke ne u tama ẹn, ugbe, egbe ọ vbe rẹn nẹ na nia vbene uwẹ ta ẹn. Ọ lẹ khian vbene a ghe ovbi ivbi, ọ wẹ vbe da nẹ nian. Ne u ya ro iyo rhunmwuda, Ẹdo ya ẹkpẹta wẹ iyo, ọ yọ gbẹtin. Ne u ya ro ẹre wa ghe ma mu ẹwẹn ne ọmọ na, wẹ ọmọ ne u biẹ, ma mu ẹwẹn ruẹ nẹ. Avbe milk vbe ya na, avbe baby food na i miẹn na na. Wẹ na gele a mu ẹn nẹ ban yẹghẹ, wẹ a ghe ọmọ, ọ do ye kpọtọ. Ẹ na ghe na wẹ iyo, ne u ya ro iyo wẹ. Be strong for this baby, wẹ. Ọmọ na na, u vbe miẹn ọmọ na vbe ọ na ya. Wẹ a gbe igho mu yan vbene I ka ta eva. Ẹ i sẹ uwẹ obọ yeye. De te I miẹn wẹ ọna ma la ladian, ma i te khian. Do I na miẹn wẹ oghian wẹ do ye emwa ne ọ gbe ẹro. So ọ khẹke eni ya fẹ wẹ vbe ẹdẹ agbo rhie ukpọn ne Osanobua baba. Wẹ vbe wẹ na ya mẹ. Wa ru unu wọn. Arowa. Lahọ, I te nẹ mwẹ Ẹsọe. Ẹsọe. Ẹmwẹ na wa Ẹsọe. Ẹ, wa jọ tọ nẹ. Ya, ike ya test ike. Ma rre do travel. Mọ biẹ na. Mọ biẹ na? Wẹ yan mo. Wẹ brother Robosa. Wẹ nu. Ọ, ọmọ mwẹ, I de do rhie wẹ la wa ni ka tama ẹn nẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Lade! Hey! Lade! Iye ne mo ku. Egbe la wa na. Wa miẹn ya ru ẹre. My dear, ma easy. Aji, I ghi khama wẹ. Okhian ni ye yo, ne ọ ka ma ghe ọvbokhan. Ne ọ biẹ. Vbe a ya ne emwi miẹn. Ya gbe. Ugbe mwẹ kẹ. A ta vbe yọ. Mẹ wa la ukpo ni, ovbi ne ọ ya gie, I wa zẹ hẹn, a i ghe owa ni. Na pet ne ọ gie, pet ne ọ gie na wẹ na hẹn na. Na wa vabọ la. Arowa, arowa. Ikpọkpọ wa ladian. Ma tu egbe nẹ, na wẹ la, I nẹ mwẹ Ẹsọe. Iran wẹ ma wa wu iran. Ẹn, na wẹ Osa wẹ si, ihọn ẹnẹ. Wa, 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 wa. Ẹ na wẹ, wọ, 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 wọ la khọ yi. Wọ khọ yi. Wẹ ta vbe yọ. A na wẹ a? So ne mwẹ, ọ wa bra robosa ha, na wa ni. Wẹ. A wẹ mudia, mudia, a wẹ iran wa ne mwẹ mẹ. A wẹ gualọ gari mẹ a ota. Na wa ghọghọ na wẹ, na wẹ. Ẹkpẹn. Na wa fo nẹ vbe khian. A wa la owa o, my brother. Irẹn wa dee, ukpokpo ne irẹn mu ladian vbe owa. A gha gbọ ni yan mwa, ẹ i ye ne unu kpa vba rre. Vberriọ. Ẹ ma sunu a. Ọ khu tẹtẹtẹtẹtẹ. Ẹ ma lo u di yi. Brother, eri khian sẹ vbe Nigeria. Olẹ. Ah. Ẹ o vbe di gere. Ah, o, a ti vbe gbọ ni kpokpo ni, ah, o, a ti gbọ ni va. Ọsẹ, ọsẹ mẹ, ọ ya ye. Wẹ wẹ obalọ ni ye ru wiẹn ko. Ọdọ mwa. Wa ta wa na. Hẹn wẹ Osanobua do zẹ do na yọ. Ọdọ mwa, vbene ọ ye. Understand? So, ẹmwẹ mwẹ ye, emwi ne ọ khian sunu wẹ ya ba be evba. Since wẹ rẹn evba nẹ, ugbẹn wẹ a miẹn wẹ rẹn evba nẹ, wẹ ko a ba ba ẹdẹ ne ọ na rre owa, iye ovbi uwa ko wa ladian. Wẹ khẹ ladian. Emwi ota na o. Evba wẹ a nẹ ti miẹn ọẹn. Wẹ wa ta na. Vbe rriọ, wẹ ti miẹn ọẹn. It's a good idea. Because ọ ye na ye ba bi, mẹ ọ tama wẹ na. Bọ wa ri ba, mẹ wa. Wẹ do pẹ. Ya. Umẹ. Sasa ko. Sister Sir, wẹ ji ẹre nọ, wẹ ye viẹ kẹghe ra dẹ. Ẹmwẹ sunu sunu nẹ, ẹmwẹ kẹ na lẹ gbe rrie. Ọ, a wo wo, emwi ni rre ba, I do rinmwian wẹ, ne u ye obọ wu ekhọe, ne u de emwi ne ọ sunu. Ọsẹ mwẹ ma wẹ sẹ, wẹ a miẹn igbinna ne ima wẹ cha gbinna vbe iyeke. Mẹ ya nọ ẹn na vbe irẹn na ni, I na ya nọ ẹn, ọ na ye emwi na ya, ọ wẹ iwinna sunu. Wẹ wẹ emwi ne a ma wẹ sẹ, ẹ sẹ sẹ, a wẹ wẹ sẹ ọsiẹ, sẹ ọsiẹ, ne u la ne u ye obọ wu ekhọe wa, ọ sunu, ọ sunu nẹ. Ya bọ, rhunmwuda imẹ, ne uwa ya lẹkun brother la, ọ gu mwẹ rinmwian ọtiọnrẹn, ne uwa ya lẹkun ima, ma wo wo rhunmwuda mwẹ, ọ wa ma rhunmwuda ima rrie, ma rhunmwuda uwẹnmwẹ ne ọ vbe ye ẹre, uwa la wo wo, ẹ i rre ba, uwa la wo wo, ẹmwẹ ka lẹ gbe rrie, that's all. Ẹ wẹ sẹ. Ọ wẹ nẹ, nene ima ma mu mẹ na. Ọ wẹ ne ọ khian wu ne ọ mu mẹ mẹ nẹ, vbe iran i ru emwi ne a i hin vbe agbọn mwẹ. Remedy rọ, remedy rọ, rhọkpa vbe sunu. Brother, nene vbe ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ. Koko baba wa rhie amẹ yọ. Ne vbe ẹdẹ ne ọ si emwa na vbe ẹdẹ ne ọ te mẹ ye akpa. Rhunmwuda wa wẹ ọmwa rẹn, wẹ a wa rẹn. Ne ọ ru ni, ọ wẹ ẹgbe. Kakabọ, kakabọ. Ẹsọe. Lahọ, lahọ. Lahọ, emwi ne ọ sunu sunu nẹ. Ẹmwẹ mwẹ, emwi ne sunu. I do ruẹ ye owẹ rre, a i sẹtin wa rrọọ vbe na. Irẹn sẹ vberriọ wẹẹ, emwi ya fẹ ne ọ sunu ya fẹẹfẹ, mẹ ọ siẹ. Yabọ mwẹ. U ma wẹ emwi ne uwa ru nẹ. U wẹ emwi ne uwa ru nẹ. I mwẹ emwi ne I khian ru. Agbọn Osanobua wẹ, ọmọ na emwi mianmian ne ima vbe ruẹ nẹ. Ẹmwẹ ke na lẹ gbe rrie. Ọmọ na, ọ ghi ghe egbe. Ima khian ya ghe egbe, a i ke miẹn vberriọ ghi nọ. Iye wẹ. Ọma, wẹ sẹ, wẹ miẹn wẹ, wo vbe ẹgbẹ vbe a fẹ ne ọ sunu. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, tu kha vberriọ. Baba vbe ọtuẹn vbe iran rre owa. Wẹ, baba ni, ẹsẹdẹ rrọọ na, ẹkpo kẹ kakpo, Ẹghẹ Buhari a ye na, e ya ye kakpo, is too kakpo. Vbọ na miẹn ẹghẹ Buhari, ẹ wa mu ẹn ye evba hin. Wẹ ma vote. Eh? Wẹ ma vote ne Buhari. Ma vote. U vote. I gba rre evba vbe iran rhie 3000 naira nọ. Mẹ ya vote ne Buhari. Yes na. A rhie 3000, mẹ ma vote ne Buhari o. Vote o. Jonathan vote na. Gu nuẹn. Ọ ma. Ẹ wa na wa wẹ egbe vbe mu ẹvbo dee na nia. Ẹ dee. I vbe gu wa. Erha mwẹ vba bọ do do wa. Hey, pastor. Oya ye. Koyo, koyo. Usedian. Babala, I te do miẹn iyọmọ. Oyinbo mẹ nọ. Pastor, na wo wẹ. Eh, no. Wẹ no ko. Yọmọ. Yọmọ ruo wa ba. Lare, pastor re. I, pastor. Oh, yọmọ. Omian. Ko. Usedian. Ebe o. Omian. Ko. Oye se. Ọmọ mi. Ọmọ wa. La, wọn ga nenu bi atuta. Okay, sorry. La. Come here. Osanobua, ọ wẹ ne do kpe orhu iyẹn ne ọ ma ma uwa. Levba sẹ evba, ọ mwẹ emwi kpataki ne ọ wẹ ne I do ya evo ma uwa. Adọmọ sa. Baba, wa kpaegbe ne uwa gia miẹn erhunmwu. We are grateful, oh Lord. We are grateful, oh Lord. We are grateful, oh Lord. Hallelujah for all you have done for us. We are grateful, oh Lord. Ini Jesu. Baba ne baba, ọba ne osẹ ọba, ọba ne egbe ne ẹdẹghe. Baba, vbene wẹ ne I do ya kpe orhu iyẹn ne ọ ma ma igie owa na, wẹ ke ọlọghọmwa, ke idobo, ke igbe, ke imu, ke ẹtin vbe oyanghan ne iran la khian wẹ ẹdẹ nẹ, wa sẹ ufomwẹ yọ, wa mu ẹse ufomwẹ vbe ẹdagbọn iran. Baba ne baba, u i do gele rhie egbe ma nian, u i do rhie egbe ma vbe igie owa na, u i do rhie egbe ma vbe egbe iye ọmọmọ na, u i do rhie egbe ma vbe egbe ọmọmọ, u i do rhie egbe ma vbe egbe igie owa na ya fẹfẹfẹ. Libranto shanterebo, regedebo, regedegedegedegede, libranto shanterebo. Uwẹ ẹse, ọba ne ọ sẹ ọba, uwẹ ẹse, ogie ne ọ sẹ ogie, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse baba, uwẹ ẹse, zẹvbe emwi ọyunnuan ne uwa ru ye gie owa na, uwẹ ẹse baba. Baba, wa dọmọ. Osanobua rhie ma mwẹ vbe uyan wẹ emianmwẹ ne iye ọmọ hunmwi, wẹ ghi rrọọ, wẹ ghi rrọọ egbe. Ne uwa kakabọ gele ya rẹn wẹ ẹmwata ẹre I ta, wa rhie rrie hospital, ne uwa ru test ne uwa ya confirm ẹre. Amadi, Amadi. E pastor, e pastor, e pastor, wa vẹ kue na. Igho wẹ nọ na khian na gualọ. Pastor, emwi ne uwẹ tama mẹ na, wẹ gele yayi. Ọ na gha roghe, uwẹ ghe Osanobua ne imẹ ga na, ẹre Osa ne ọ ya agbọn ye ẹrinmwi. Jesu. Wa gia koko si wan na kugbe. Keni ya Josa yi, egbe fu mwẹ rre wẹ, mẹ ghi gbe ọkpa nọ bo, egbe fu mwẹ rre. Baba. Na, u di ọkpa mẹ. Wọn na, ma vbe ovbi iyuẹ ghẹ sẹ iye ọmọ, ma khian sẹ hospital. Okay. Vbene pastor khare, wẹ ima vbene I ghẹ ghi guẹ, ma ọni ma ya ru test, ma gele ya rẹn de ẹmwata nọ. Wọn na, okay, wẹ miẹn mwẹ, iyobọ ne uwa ru mẹ, uguẹ aghọmọ ma kere. A khian kpẹ. Wọn na la la rre, wẹ do guẹ aghọmọ. Wọn. Yẹn baba. E test result ọghe owẹ ne imẹ ru, ma na wẹ ọmọ HIV. HIV ni a yẹn yi mu ẹn. Doctor, ya gbọdọ na tẹ mọta, ẹ mu ọdọ yi degedege o. Ẹ tama o. Ẹ ya mẹ ku. Emwi ne uwẹ ta na, ẹ ma ta gele nua. Ya wo vbe mẹ ta, e the test result ni a rhie rre, I rhie nuẹn ne u rhie gie doctor vbe, iran khama wẹ. Sa. Ya rre wa, a miẹn ọghọ gha mẹ ti ghọghọ, giakpa. Giakpa, ẹ ma na kọ sọ, but ya rrie church. Ẹ ma pastor tẹ ma ta. Ọsẹ mwẹ. Ọ wa miẹn ọghọghọ, a miẹn ti ghọghọ. Aghọghọ yi vbe ọ nọ wu ma wu nẹ. A wu. Ẹ ro wẹ nọ mwẹ HIV. Ọ nọ mwẹ HIV. Ọ ma wu gha ghọghọ, ọ gha miẹn ti ghọghọ. Ovbi mwẹ. Emwi ọnii do kọ ju ọyọn na hin. U gha rre owa mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Wẹ sẹ egbe fi werriẹ. The pastor re. Ọ na wẹ ovbi mwẹ vbe ọ ghi na erhunmwu nọ, ọ na wẹ ovbi mwẹ ẹ ghi mwẹ HIV. Iwẹ ne I khama ruẹ na, wẹ hospital, ẹ ma ovbi mwẹ ke dee na. Mẹ ma he kue la owa, I na wẹ ne I do khama ruẹ wẹ, ma ya ru test ne ovbi mwẹ nẹ. Ovbi mwẹ ẹ ghi mwẹ HIV. Ọ na nian. Ovbi mwẹ ghi mwẹ HIV. Ya wo sa ru mẹ ne ọ ma ru. Ya wo sa ru mẹ ne ọ ma ru. Ya wo sa ru mẹ ne ọ ma ru. Oko, ya wo sa ru mẹ ne ọ ma ru. Tama wa nọ nọ, wọn ni wẹ ni a ya nọ nọ nu da. Ebi àwọn. Ọ wa ko. Ebi ọko. Wẹwẹ. Ẹni a ya nọ guẹ. Yọmọsẹde. Yọmọsẹde. Now, the four bottle rẹ ba. Four. Oghọghọ! Oghọghọ! Lo bu Yọmọsẹde ya miẹn ọghe nẹ fiọre. Wẹ na make one carton. One carton kẹkẹ. A ghi da nene na yọ gha gbuẹ nẹ, unu ne u ya kpa mi sikan ku ọmwa kẹkẹ vbe. U vbe a khian eke ne u vbe yan ima la wẹ ovbi mwẹ mu HIV, u vbe ya fi ẹgogo la wẹ ọ ma ghi mu. Wẹ wa de biẹ ne imẹ, I can tell am. Ya tama iran ghẹ ghi mwẹ. Osẹnẹ. So, emwi ọnii ne uwa wa nọ, ima wa ghọghọ. Te wẹ do dẹ ọmọ yi, ma ye hospital. Na wẹ, wẹ wẹ iran ya wẹ test. Iran i yo ya rre, erha mwẹ sẹ ọghọ, ọgbe, ọgbe, ọgbe. Baba vbe ru yi, ne u na gbe yi. Ọ wẹ ọtẹn mwẹ, ẹ ghi mwẹ HIV, IV. Ah, baba ẹ o. Iya, ọ wẹ irẹn wẹ ghi mwẹ HIV na, baba. Ẹ o, a ghẹ vberriọ, wa ghe doctor ni ma kue iran wa kha. Nọkpa ne ọ rrie hospital vbe ne ọ ya wẹ. Erha mwẹ na gele a rrie vbe, iran na ya wẹ. Iran vbe rre. The same thing, a wẹ ghi mwẹ. A wẹ ghi mwẹ. Agbọvo, dia agbọvo. HIV a wa kan na. HIV, ẹ i malaria, ẹ i typhoid fever. My brother. HIV vbe ọkhuan, ọ gia gbe, ọ gia gbe do tie ẹre. Iwẹ rhie mẹ te ọ ghọghọ. Ẹ o. Ẹ yo. Ọ ma ti ghọghọ. Ọ ma ti ghọghọ. Osa kpọlọ gbe vbe ọba. Ọ khẹke, ọ na wa osa. Osanobua kpọlọ gbe. I, ọ ni eso wa free burial. Ẹ o, Osanobua kpọlọ gbe vbe ọba. Ah, ijo, oghọghọ nọ. Oyo. Ẹ Musa. Oyo. Oyo. Una ho mi na yi. Okhuo awuyọ, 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 awuyọ na. Ẹ na, ẹ na, ẹ na wa ma, akhuo kolu. Ẹ na wa ma, akhuo kolu. Eh? Treatment no wa take every 3 months now. Wa ye mo, wa ye mo now, the next 4 months, doctor will hear me. You understand the better. Oh, what you heard, Donny? Who you? He was a robber. Ẹ na wẹ emwi na.